Voilà, je vous présente Toussiol. Toussiol est un antitussif. C'est un antitoussif qui lutte contre la toux grasse et la toux sèche. Quand vous avez la toux, voilà, il suffit seulement de prendre 3 fois de ça, voilà, vous utilisez le capuchon, voilà, vous prenez 3 matin, midi et soir, et votre toux est réglé. Et quand vous êtes enrhumé, souvent on a l'angine à la gorge, voilà, donc vous prenez 3 matins, 3 cuillerées matin, 3 midi et 3 le soir. Donc Toussiol, c'est un produit en voie d'homologation qui soit efficacement contre la toux, l'angine et les infections pulmonaires. Donc nous avons associé Toussiol avec Biotica. Biotica, c'est une plante naturelle très efficace et qui soigne les bronchites. C'est un produit qui lutte contre les infections urinaires. C'est un produit qui purifie le sang, qui nettoie le foie, élimine les excédents de graisse dans l'organisme et qui combat les infections pulmonaires et les infections urinaires. C'est pourquoi nous avons recommandé Toussiol et Biotica dans la lutte contre le coronavirus. Voilà. C'est pourquoi nous vous demandons en tout cas de l'essayer, parce que généralement, souvent les noms nous font peur. Quand on dit coronavirus, là, ça fait peur. Voilà, si on veut décortiquer la maladie et voir comment ça se présente, vous allez voir que ça commence par un rhume, dont on a une angine au niveau de la gorge, donc après 4 jours que la maladie se pénètre au niveau des poumons, et ensuite ça donne la toux, une respiration respiratoire. Donc pour éviter tout ça, vous prenez Toussiol, c'est un sirop, 3 cuillerées matin, midi et soir, et Biotica, vous prenez 3 cuillerées, faites bouillir avec 2 litres d'eau, 3 carreaux de sucre, ajoutez du citron et boire un verre matin, midi et soir, et vous pourrez guérir de votre mal. Je vous remercie.